Шупашкар-Арена пӑр керменӗ хоккейӑн аслӑ лигин вӑййисене тепӗр хут йышӑнчӗ. Ку хутӗнче килти пӑр ҫинче «Сокол» Саратов хулин «Кристалл юниор» командипе тӗл пулчӗ. Хальхинче матч питӗ кӑсӑк пулчӗ. Хоккеистсем хӑйсене шеллемесӗр тупӑшрӗҫ. Турнир таблицинче ҫак командӑсем кӳршӗлле вырнаҫнӑ. Ҫавна май вӗсенчен нихӑшӗ те парӑнма шутламарӗ. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче шайба кӗртекен пулмарӗ. Иккӗмӗшӗнче вара командӑсен хапхисене пӗрин хыҫҫӑн тепри тапӑнчӗҫ. Иккӗмӗш 20 минутлӑх Саратовран килнӗ команда мала тухнипе 3-2 шутпа вӗҫленчӗ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта та вӑйӑ хӗрӳ пычӗ. Ҫапла вара вӑйӑ 3-4 шутпа хӑнасен ҫӗнтерӗвӗпе вӗҫленчӗ. Клуб ертӳҫи Владимир Синицын пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак вӑйӑ пин ытла куракана пухнӑ. Хоккейӑн ҫӳллӗ лигин вӑййисенче кун пекки халиччен пулман. Ҫавна май «Сокол» ушкӑн хӑйне хастар кӑтартма тӑрӑшнӑ. Турнирӑн иккӗмӗш кунӗнче вӑйӑ тата ҫӳллӗрех шайра иртнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар команди сезонра пӗрремӗш хут ҫӗнтерӳҫӗ ятне илтме пултарнӑ. Голсене «Сокол» команда бомбардирӗ Максим Приступлюк, унӑн партнерӗ Андрей Копылов, Игорь Макаров, Василий Локотков кӗртнӗ. Юлашки самантра вара буллитсемпе усӑ курса команда капитанӗ Игорь Кокунько тӗл пенипе «Сокол» 4-5 шутпа ҫӗнтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн команда Саранска ҫул тытӗ. Чӳкӗн 6-мӗшӗ-7-мӗшӗсенче Мордови ушкӑнпа тӗл пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.